Na sudma naman ang topic, may naman duman supino sa pay. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 2 na kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kamian sa indong regular na kakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, and Maha Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Mga pagkahapon mga ka-aksyon, live kita ngunya na pagkahapon as usual, every day is live. Bako man masyadong mainit ngunyan partner ang panahon. Oo, pero- pero mainit ang mga payukan mga Payukan kababayan. mga ta. legaspenyo. Paano man partner day mag-init ang payo? Kan sarong simana tubig. Ngunyan kuryente, Ngunyan kuryente. naglangkaw partner. Minasabay pa pati sa mga internet. Ayan. Saro man na Alam mo, yan ang nagwawara-wara. tigangalas ko partner. Taano ta, grabe ang problema ngunyan kan syudad kan legaspenyo. Reparo mo partner. De do mi malas kita partner. Kay puwanta nang kene. Mag- Papirdon na inapod. Sa mga Balik saguguran kita sa baga. mga dating kinagawian. So mga sagugurang baga ngaya, ang lugar ta ngaya pigaagihan ki mga dilubyo. Itong mga yang, mga kadimalasan. kadimalasan. Dapat ngaya burubang gi kitang magprosesyon. Mas may darang Doon. katipong. Dahil daw May partner pangadji. kay puwanta na magpapirdon. Siguro partner, pwede. Baad lamang matabangan ka na, no? Kaya lang pag baka mapapaapot ka na naman, bako daw mga makasalano na kita digdi. Baku man kita partner, baka nagkakapira sa naman. Pero partner, nagkarigos ka na. Iyon na. Kaya nga ni nagpartner na ako sa imo. Ayan, kanakaaging aldaw kaya mga ka-action. Ay kan sarong simana, day talaga Saro, ako nagdigdi sa imo. duwang Duwang aldaw aldaw ako panwara. day nagdigdi. Nagkarigos magdigdi. Pero ilan mo, Muriton, mapanuson, malsumon. ako man talaga sa iyo mag-partner Iyon mo pag-araw magdigdi ganyan. ako. Pero ilan mo partner, Sipon mo, so amigo kong abogado na nakatambay pirmi sa mall, soft drinks, tulong 1.5 na soft Ang drinks. kinarigos? Ang ikinarigos. Hindi maurami sa Ang problema niya, pagkabanggi, sa igdaan niya, matanga. Oh.
Partner, pero narireparo mo, pag mayo kitang kuryente, di man minasabayan mayo ang tubig, di minasabayan kuryente. Uni na, nagbalik susupply kan tubig kan Biyernes. Maugma ako, takan nagbalik susupply kan tubig kan Sabado, duman sa arong, aldaw, may bulos na sugripo. Pinatanasan ako kan Sabado. Ngunyan, dahil na naman gibulos. Nagbanggi na naman nagbubulos. Kasubang aga, so tagdo partner, or ihi kisa dit na aki baga. Kaya, di ko aram kung ano talaga ang problema ta. Pero dapat talaga partner kan. Piga, ang question kan Ligas Penyo, haloy na partner ining PhilHydro, ining LCW, di nata mayo sindang backup in terms na, Aram mo, in kaso may mga aplikante dyan. Baga, sabi ko sa iyo na bulk water supplier, kundi baka ang problema man kay ning mga nag-apply man na bulk water, dahil pa man nagtutuga kung pira ni itatao na tubig, we partner. never tell sa Na bagay. itataong tubig. Anyway, yan mga ka-aksyon, nagkakapira lang iyan sa mga problema na na-experiensyahan ngunyan sa mga oras na ni hanggang sa ngunyan. Kuryente na Pero naman di ang bale, problema kan mga gaspenyo. dahil pagpalibong mo na marian buhay ta digdi sa programa. Tama! Taang mayor na katuyuhan kang programang ini, siyempre pa ang pag-ayuda sa mga kapwa Bicolano, pagpaugma, Pantaon ng pag-asa. Yes. Atod sa tuya kan Ako Bicol Party List sa pagikan sa tuyang mga representante, Honorable Congressman Saldico and Honorable Congressman Pido Garbil. Espesyal mga ka-aksyon, partner, ang sa tuyang paghahapon ngunyan, hulita ang matibay na kongresista Uy, kan Ako Bicol Party List ali partner. day nagbisita sa tuya si Kong. Busy kaya partner. Unless na pagbisita ni Kong kan may nag-birthday. Ni birthday ni Action Tope. Yan. Ngunyan, may ma-birthday na naman Ay, partner. di ko pagparapadangugan. Yan, mga ka-aksyon. Dahil mo pagparapadangugan si Kong, tabata ang ngunyan si Kong, iba na. Pag pinadangugan mo, minagabutulos. Pero partner, maswerte itong mga nag-binding magkakapareha duman sa probinsya ng Camarines Norte. Partikular sa daet, si Ninong Pido, ang saro sa mga yang. Grabe so pagugum kasud ma. Kaya na po taga piraman niya kon lawgan sobring pula. Ano daw kun may mga tada pa itong sobring pula. Maswerte partner binding magkakapareha. Side partner kanan nakasabay sinda sa programa kan Ako Bicol. Congressman kan Ako Bicol partner an sa indang mga ninong. Ngunyan an sa tuyang pagurulayan programa kan Ako Bicol partner. Gulpi na patingon niya nakakaisip magpakasal. Ta mga maringeng ninong ang taga Ako Bicol Day man, bako man sana siguro araw kayan. Pero ang kamauotan siring man partner kan kamauotan kan sa tuyang congressman, maikasal itong magkakapareha na aloy na nagkaibahan na mayo ning sarong basbas. aspeto kan ning mahal pagtabang na kan Ako Bicol, tabang sa love life. Correct. Tabang Ako sa Bicol- love life, tabang Ako sa Bicol Party pamilya. List. Kaya mga ka-aksyon, i-introducer ta na tulos partner ang sa Siyempre. tuyang espesyal na bisita ng mga pagkahapon. Dahil iba, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Go. Kong masiram na hapon. Alam mo partner, Masirang hapon na Remy and Joshua, marayang hapon sa Indogabos. ulok pa sa na partner. Kumusta Kong? Medyo kan mga nakalipas na aldaw, although day ka nakabisita digdi sa studio, pero aram ko busy ka. Well, tama ka, inot na inot, so tail end baga kang session na kung sa imbisi kita duman sa Kongreso to defend the economic amendments, and at the same time, so pag-ikot naman sa Kabikolan and sa syudad kan Legazpi para mas makapagtao kita kay ayuda. So yun yung mga bagay-bagay na sa Urual daw, sa mga kalakawan ta, naging busy kita, okupado kita kay itong mga schedule na ito. Kumbaga partner an Ako Bicol kaya day napapagala. Day nagsasawa sa paglibot, sige sa nanlibot. Correct, libot sa ng libot partner. Nasa ground talaga partner para mailing ang mga pangangaipon sa tuyang mga kababayan. Digdi kita katabi kong Pido sa pinaka mainit na issue ngunya nasyonal. Ining manungod sa issue kan face shield. Ano natabi ang standing di tabi Congressman Pido kan Ako Bicol? Well, so ngayon, padagos manggiraragit ang nananao kay face shield, dahil iyan, regulasyon manggiraray, pinagpapautob kan sa tuyang gobyerno. Alagad na ugmakuta kita kang mga nakaaging duwa o tulong aldaw o kang nakalipas na simana na kung saan may deklarasyon sa tuyang presidente na in outdoor places, especially subako man enclosed, pwede na din magamit kay face shield dahil base man sa pag-aadal, ang face shield kaipuhan lang naman sa mga grabe ang contamination or grabe Sa mga ang- ospital. Sa mga hospital. But if you look at the purpose of face shield is so they makalaog sa virus sa imong mata. But in a certain place where each and every one of us is using face mask, difficile man sa droplets. So, di pisil man makaluwas duman. Di man na may maluwas sa droplets. So nataka man Facial. ma-facial. Especially so on my part, Joshua and Remy, na talagang nadidipisilan ako minsan sa paghangos. And minsan, na nalulula ako kasi curve bagayan and I'm wearing an eyeglasses
na nagdadagdag sa grado kan sa Correct. kuyang ano. Yung refleksyon, garulugod na Maski ako kung nadidipisilan ako pag naka-face mask ka tapos naka-face pa na, maray kung naka-steady ka lang na nakatukaw-tukaw ka pero kung naglalakaw ka na, sige, ang hiro mo, medyo nakakapadipisil sa pag-angos. Lalo na sa mga may edad na tabi kong, difficile talaga ang paglalakaw ninda. Kaya lang, nanindugan baga kung sa mga World Health expert, pati na sa mga eksperto ta sa medisina digdi, nakaipuan talaga dang miss facial. Well, siguro mauyo na sa nakita dahil that is a restriction or a protocol that must be complied with kang kada Sudadano, kada Filipino. But I still maintain na sa open spaces na Kung pwede man sa nakuta na. kung saan igwang physical distancing and everybody's wearing mask, pwede man siguro. In fact, we're the only country in the world na nag-iimponer sa paggamit kay face shield. Magluwas ka sa Pilipinas, mayo ka ng mahiling, except for those clinics, hospitals, sa laog kang hospital or mga Nakaipuan talaga ito. nakaipuhan talaga ito. But outside of those institution, mayo man na pinagpapautob na face shield. Pero siring sa pinagsabi ta kasubago, pinagpapautob yan bilang sarong masunod-sunod na Sudadano na kung saan pinapautoban sa rong protocol, sunodon ta na sana. In fact, kasubaw nga aga Remy and Joshua, maestro, kapitan, SK, nagjaran sa opisina ta, nag-distribute na makita ka face shield, pati face mask, para mas may tao sa pangangaipo. Dakula naman nakatabangan dahil kung mabakalod pa man kan sa rong nagtitios na Pulano, Sudadano, ay talagang dakulang kabawasan pa sa indang tipo. Makangalas lang kasi partner mo akong pido na pati sa mga nagbibisikleta, nagmumorotor, na gusto talagang pasuruloton kayo. Bako man talaga Ay, aram mo necessary. na nasa Pilipinas kita, partner. Only in the Naramduman Philippines. mo sa pinaglaban ni Kung Pido, nakapakanan kan mga rider, nasubak rider, mag-agong dapat. Aliw na ito, Oo. ano. Aram mo din sa Pilipinas, kung minsan gulpian mga joke. Malabag after few months, pinatanggal man talaga. Marilis man sa Well, siguro ang sa pinaglaban ta kito Joshua na napatunayan naman na tama ang susatuyan pinaglaban. Ngayon baga, mayo naman ang Mayo na. pinag-iimponer. Kasi inot na inot sa pagmumotor, lalong-lalo naman kung pagbabawal mo sa backride, pero so backride mo, burabanggi mo katubay, ano man Correct. ang Anong point logic kito, duman? anong logic Correct. kito. Paano ay itong so Barriers. barrier? It Ano will man ang cause accident kasi It will yung cause hangin baga. Kaya siguro ako nagtutugod ng mga nornuaring kay ni may pag-isip-isip naman ninda naday na talaga ang facial kay Oo, Puan. kasi Ngunya aside- lang medyo pigin sister ta duda ko partner aron duda ko. Dahil pa naubos Nakulong sa supply. pambuliga. Negosyo, Paano partner, pambuliga? negosyo. Pero kung iisipan mo kung dagdag sa basura, haloy ang pagtutunaw kan mga face shield na yan. Oh, saro pa yan. Oo. Na ngunyam palan nagdagdag ning tuni-tuniladan basura ta, so facial ta, dahil pala niya natutunaw basta Haloy partner, kasi plastic kaya siya, made of plastic. Oh, aside pa kaya tabi kong pido, 'di ba? Nagkakaigo kaya nin kalibungan and public kung ano talaga so mga dapat sana na magsulot nin face shield, arin ito so mga dai. So malinaw sinabi ni Kong Pido na duman lang sa mga medical facilities. Oo. But right now, Sis Remy, Dahil kung pa susundon talaga. talagang ang pinagsasabi giraray, balik kita Magamit sa dati. kita. Magamit kiraray kita. Opo. So, ako sana, araw kito sa kuyang paninindugan, ako nga ni, nagpaluwas na kang pagsuporta duman sa inot na pinahayag kan sa tuyang presidente. Alagad binawi kan sa tuyang presidente dahil sa suggestion ka mga medical expert na kung saan imbeldo sa pagpabakal kay face shield. Pero duman sa sarong mall sa Naga City tabi kong, dahil na talaga higpitan ng paglalaog na may face shield. Duman sa Naga City. Kaya iba-iba man partner. Di iba-iba, depende Pero siguro sa nagapauto. kung ika talaga iisipon mo, talagang dapat day na. Kung saro pa, gada ko'y kaning reaksyon, ini mga mainit na nasyonal ini. Sabi ni Presidente, ipaparisto niyan si Sayman na magsayong ang magpabakuna. Anong reaksyon mo ko? Siguro, madadangog na sa sayang spokesperson na hyperbole man sa nagirara ito. Kasi you cannot force someone to have vaccinated. In fact, each and every one of us, igwang derechos na magpabakuna o di magpabakuna. Pero para sa kuya, bilang sarong responsableng individual, nahiling ta na sa epekto kang bakuna. In fact, these are medically and scientifically proven
na these are safe and effective. Duman sa Amerika, mahiling mo Joshua, normal na. Normal na. Magiling kang NBA. Oo, dahil na. Dahil ng Tranquilo face na mask. maray. Paano nasa stadium, 18,000. Tranquilo na sindang maray. 18,000. Kung talagang Nagihiling. gusto ka na Dahil ba, maging balik kailan sa may normal, argumento, partner. Pigpaparapirit nga ni na magpapabakuna. Ang problema, dahil pa man nabakuna. day Well, pa abi. ilang tama taon. naman dyan. Kadakol akong barkada kong Limitado amuyaw pa. na magpabakuna. Ang Limitado problema, pa. wala ba man nabakuna? Nagusunod pa kita sa A1, A2, A3. Ano pala ng update kong bilang representative? Well, mo ka yan na dito? June 24, asin pagtapos kang bulan kang Hunyo, milyon-milyon tabi ang maabot na bakuna. So, magiging maray na ang rollout kayo ni. Pati sa private sector yata Pati sa maabot na. private sector. Tapos onwards by July, talagang padagos na ang pagbabakuna. Di maray yan, partner, na balita. O kasi, ang sabi bagakan gobyerno gusto ninda sa Disyembre dapat wala ng face mask. Maibalik Sana, na kita no? sa normal, sana. Buda, Di mapaparong mo ng watusi sa Disyembre. Digdi kita naman kita sa ibang issue, partner. Sige. Tama. Digdi kita sa napapanahon. Kuryente muna. Oh, problema. Kuryente Issue sa muna. kuryente tabi ako. Biglang mainit na naman ang payukan mga tao. Bako lang sa Legazpi, ha? Alam mo, Joshua and Remy, higher cost of electricity equals higher cost of water. Konektado yan. Konektado. pinagdo. It goes Yung hand in mananggad hand. pala. It goes hand in hand. Kasi, pag-distributor kang tubig, kasi pag-pump ka yan, puro yan. Nagagamit yung Gamit ng So, kuryente. ngunyan, talagang dakulo na babalde. Kung pwede na sana Tapos magwarala. suminabay pa palan kung subago, di alangkaw sa kuryente. Kanya partner, suminabay pa subago, naglangkaw sa mga fuel. Oo. Kung ka nakaaging aldaw ang mga post partner manungod sa tubig, gunya naman manungod sa kuryente ang mga post. Kaya kadakol talaga And na nailing susuya. ko si Konggaro, may mga puntos siyang inilatag. Well, di mo mabasol. Bako manini sa, kumbaga, data pinagbabasol o pinagtatawan ki accountability ng IPEC kasi igwaman sinda alagad inot na inot so mga generation power generation companies without mentioning nagkaigwa ki maintenance and so nagkaigwa ki power Naginastusan. shortage. So unannounced. So dapat ito na may foresight naman ng Department of Energy. In fact, pre-pandemic pinaghiling na kang Department of Energy na nasa red alert na sa tuyang power supply. And therefore, ang ginibo ko nag-create kidakol na power generation. Problema ko niyan, syempre, alam mo, negosyo yan and so mga nakadarakulang kumpanya dyan, with all the lobbying, they don't want the entry of another player that will kumbaga, level the playing field o syempre, iyan ang katotohanan dyan. So, may pagkukulang dyan ng Department of Energy. Pangtulo, ang APEC naman, nakadepende yan sa WESM. Ang WESM bagay iting spot market na kung saan ang presyo kang kuryente nababase kung ano ang presenting supply and demand. Kung kulang ang supply, mataaso ng demand, mataaso ng presyo. Tama, opo. Kung kulang man ang demand, as in Kulang enough ang supply, mababa man, presyo. araw kaya. Ang problema kang IPEC, wala sindang direct contracting sa mga power generators. So nakadepende sila sa IPEC. Samantalang kung may direct contracting sila sa mga power generators, di may kontrata sila duman hanggang 5 or 6 pesos lang kilowatt hour. So, doon nakadepende sa WISM. Sa WISM. Nagkakawat Sa pa market. kayo. Nagkakawat ang kuwan kan presyo duman. Kaya kung anong presyo duman, Saro pa sige dyan, man ang uruulan saro to. pa dyan, dipisal partner na burban at banatan mo or pigaon mo huli tamayo sindang kakompetensya. Yeah. Saka, dayman, may actually, ang puntos nga ni kan ibatang mga kababayan, garuman sa na yan sa pagkakan partner. Pagmayo kang Di bali, options. dayman, di bali mahal-mahal. Basta masiram. Ang problema lang nga ni, nagmahal, pero low voltage. Di bali mahal. Nagmahal, basta... alimbawa, sa Daraga, Subago, sabi kan taga Baskaran, nag-text sa kuya. Problema ngayon sa barangay mi, okay man ngayon na naglangkaw sa rate. Tamabayad kami kahan. Naglangkaw sa rate, subul tayo digdi sa mo. Abo ba, Bumina ba? narautan mga appliances. Totoo So, yan. same with APEC and then the PhilHydro, now owned by Maynila, they need capital infusion para ma-improve ang serbisyo. So, and both has problem on collection efficiency.
dapat magpaturo sila sa syudad kan Legazpi. Oh, number one. Na number 1 sa koleksyon. Number one sa pagkolekta. Number one sa pagkolekta. Pero dapat, yan na pagkolekta ninda. Ang kaluwasan kaan, maray man na uli sa mga namamanuwa ang syudadano. Well, it should translate into better Ay, grabe pala ko basic services. nagpapasalamat sa imo saka sa ako Bicol na kan mga aldaw na ding tubig, nagpaayuda ka ng tubig sa mga kababayan ta. Even the LCWD na talagang nagpasalamat sa mga esforsos, Bicol. So dumang kita sa tubig, ano? Kasi sabi ko ani sa Indo Joshua, Remy, higher electricity costs will translate into higher Bill. water bills. Kasi konektado yan na doon. Ngayon naman, ining sa tubig naman ini, haluyo na talaga ining problema. Digdi sa syudad kan Legazpi, Joshua. Dekada na ini ko. Dekada. Bako lang dekada, 2 decades. Kumbaga, ini the urban water problem has been there for the past 20 years. Ayan, so ginibong pag-ayuda kan ako Bicol Party List na nagkaperang barangay Paano dito ako sa kaya syudad. kung nalibong ako kasi kan maglalaong ining pilhydro ka ito, ang nadadangog ko ka itong paliwanag, pag naglaong ngaya ang pilhydro, garo na ngaya kristal, kalinig kang tubig, dahil na ngaya ang mga refilling station. Sigurado ngayang potable Tapos water. bastante na ngaya. Nalibong Well, ako. iyan, kung narealisar so tamang pagkaagi nagkakanigong kapital para sa teknolohiya na magpa-process kang tubig yaon. Alagad, kita ang sulamenteng dissenter, kumbaga nag-oppose kung paglaog kang PhilHydro baga way back 2006. Dahil nahiling ta Joshua and Remy, namayo man na sapat na kapital sa PhilHydro, kumbaga gigisahon Istoryaman lang, sa na. gigisahon lang sa mantika, so consumidores as in ang LCW. Dahil kita nasala. And in fact, when Maynilad bought PhilHydro, ang sabi ninda, so teknolohiya na presenting ko niyan, dahil man talaga makakideliver ki tubig na ipinirumesa puon kan sila nakipagkontrata sa So pinagamit LCWD. din yun. Aminabli sa inda na ang gamit dyan mo niyan, dahil man talaga makakapagtao ka itong malinig talagang. Dahil Kasi po. aside kayan tabi kong, dapat pag-arog kayo na may mga rimalaso, may mga troubleshooting, dapat igusin na ng mga backup na materyales or yung Well, mga tama ka. ekipahe. But another problem is, ang Maynilad, base sa paliwanag sa kuya, kang head kang water operation, si Randy Estrellado, paano man niya kami makapag-improve na 2 taon na yan kami dahil pinagbabayadan kang LCWD. Iyo bagay ito pigre-raise ko partner. Iyo bagay bigay-insist ko kan sa imo kan saro. Kinulikta na sa to kan LCWD. Kinulikta na. Maati o malinig ang tubig na ibinulo sa gripo mo, kinulikta yan sa to. Pero so LCWD dahil nagbayad duman sa So, ibig mong sabihin, sa PhilHydro. partner, pinabulos kan PhilHydro sa mating tubig or nagpabulos ng mating tubig, luminaog sa metro. Inako at kang LCW. water district. Inako. Nagpasiring sa mga konsumidores. Kinulikta sa bayan. Nagbayad kita. Kinulikta. Pero, ang PhilHydro dahil nagsingil sa LCWD kan mating tubig. Nagsisingil. Kang mating tubig. Nagsisingil kang mating tubig. Pero Pero dahil dahil man pigbabayadan. okay. Kan LCWD. Pero kinulikta kan LCWD sa to. Ang naaraman ko man partner, arog gani ibang versyon. Mati ang nagbulos hali sa PhilHydro, luminaog digdi sa LCWD. Inako kang LCWD, Inako. dinistribute sa to. Dinistribute nga ni sa tuya. Pero, ang aram ko, ang PhilHydro, dahil nagsingil ka itong mga panahon na mati ang bulos. Pero nagsingil so. Nagsingil ang LCWD Kaya nga. sa mga Well, konsumidores. katotohanan na yan kasi sabi kang PhilHydro, which is now owned by Maynilad, magpabulos ka mo, mati o malinig. Halimbawa kita sa Indo, practice tabaga. Pag mati ng tubig, sige sa nang pabulos Sige mo. kitang pabulos. Pigbabayadan. Sa pagtubod na Malinaw. malinaw na sana. Oo. Pigbabayadan tayan sa LCWD. LCWD. So nag-charge ito duman sa Indo. So ang sabi sa kuya kang head kang water operation, we are very much willing to improve our services by infusing capital para mas magibon ninda. So clarifier. Pati so another reservoir na kung saan matitipunan kitubig sa panahon kang tag-init, may tubig manggiraray. May tubig manggiraray. Alagad, dahil sinda nakakapagpadagos kan sa ng konstruksyon dahil sa padagos ganing pag-supply kitubig, di man sila pinagbabayadan kang LCWD. So, Yahin daw kung so kinulikta kang yaon dyan LCWD. sa LCWD. Nakatambay sa But here's the thing, may reason man ang Available naman kasi si sabi, Tapong, nayaon sa Inda. kasi ang sabi kang LCWD, which is also legal, na if you cannot deliver based on your contractual obligation na araw kini dapat kalinig ang tubig, kalidad kang tubig, then we have no obligation to pay you.
And so, kung magbayad da so LCWD, baka makowa da asinda. Ayo. So, sindaman ang balikan kang kowa. Pero sa LCWD kong, dahing obligasyon sa tuya na pakarayon ng tubig bago kita singilon. Well, iyan ang mandate ninda eh. Kasi ang pinaka may obligasyon sa tuya ang LCWD. Kasi pag, alimbawa, ako, consumer ako, nagsayom ako, di ko inibabayadan. Tama, ati. Oh, pero Putol! pero Putol! wala Oo. kitang kontra. Parang wala kitang Iyan ang ano, from iyan ang kumbaga masaklap na sitwasyon ka mga nakatotohanan. konsumadores. Na kung saan mag-deliver ki tama, mag-deliver ki Maati, or bako kaya kita puro palso satisfied. kang kuryente, Obligado ka magbayad. you have to pay. Otherwise, they will cut Putol. you. But based on the accountability of all these service providers, public utilities, yan ko ta, lookout ang kang lokal na gobyerno na pinagpapanagot ko ta. In fact, ang LCWD, all the boards of directors, including the general manager, were appointed by the LGU. chief executive of the local government unit. But Joshua, Remy, this is only half of the problem. The bigger problem, itong magpuon sa taisan, Yun na nga ni kung ang idadagdag ko Upland partner. barangays, Yung nga ang ang idadagdag talagang ko partner. mayong, Kasi ang problema sa tubig. sabi sa kuya kan mga kababayan ta diyan sa Buluhod. Kamudaw ngayon para ngayon pirang aldaw kamong dahil nagkatubig. Grabe na ngayon, nagwawarla na kamo sa Facebook. Kami ngayon digdig, kung pirang taon na kami digdig, dahil tubig. Pero alam mo, sa mga nakaaging mga panahon, ang daraga, ang problema sa tubig. Hindi, maski ngunyan, may Kanagkaigo problema pa. kitang problema, ako pigurulokan kita, para ngayon tulong aldaw, 5 aldaw pa sa nangyayang ka. Mukha ngayon, sanay na. Pero sabi kan mga yaon dyan sa barangay na pigtutukoy ni Kohong, kami ngayon digdig, kung pirang taon na yan ang sitwasyon ni digdig. Pero kung may obligasyon yata ang water district, na dapat pati sinda duman matubigan. well, tama ka. That's the mandate, not only of the LCWD, but the local government Local unit, government. because that's a basic necessity. In fact, under the UN, it is already considered as a basic human right na ang lambang saro dapat igwang access sa clean and potable water. Pero sa pagkukulang kang iba, pinagsusolusyonan ta naman tabi, Joshua. Na Ito umako. ng water system, Level 2. Kaso hapon, Joshua, nag-ikot ako sa 10 barangay and pinag-ikot sa gabos na Pero may proyekto. maray ng bareta si Kumpido. Magayon. Kasi, brainchild din ni Congressman Saldico. Ayan. And then, so hapon, inikot ko. And then, there were 4 operational water system sa Bangkirohan, 2 sa Bangkirohan, saro sa Imalnod, saro sa Bariis. And then, ining sa Malangka, sa Taisan, as in sa San Jose, sa Maslog is nearing completion. Nearing completion. And the rest like Stanza, Humapon, Kagbakong. So meaning, dapat mahanda ang mga kababayan nga to dyan sa Upland. Taggabos iyan, bubugtakan. Yes. Kay puan lang magalat dahil aramo by next year ang plano kang Ako Bicol Party List sa pangenot ni Congressman Saldico ay talagang iyan gabos na sitiyos makaagan. Dahil daw kung mangyari na mag-abot kang panahon dahil digdi sa proyektong inikan Ako Bicol na ining mga bulod, mga sityo dyan sa bulod lagang kay water system level. Dahil daw umabot kung ang panahon dyan na sindalugod mauragon ang tubig kita digdi sa baba na Well, barangay. totoo yan, Joshua. Kasi Posible kasapon, mangyari. Silamli pa ang Posible buhay ta sa mangyari. tubig. aliw kasahapon, sa Malangka, as in San Jose, na nearing completion na nga ni, pati duman sa ibang lugar, Bastante. naiinuman indaan sa indaan Bastante, tubig. potable Naiinuman. water. Potable, drinking water. Sa tuya, kay Jesus, Rakman. makairakon. We've been paying so much, and yet, And yet, data they mainuman, Kaya kung minsan lugod partner, tutuan mga kasabihan. Na patient kung is a virtue. marayan mga nahuri-huri. Ta kung minsan sunahuri lugod, iyon na papamaray iyon na. na papamaray. Nahuri-huri sila sa maray na tubig. Natawan sindan kunyang kan Ako Bicol ni Libre maray na pa, tubig. libre, Oo. malinig, inumon. Kunyan lugod, sindan marayan. Correct. and duman, Joshua and Remy, duman sa pinagdataram kong higher electricity costs will result into higher water bills. Dahil sila apektado. Dahil apektado. Solar. Solar. Wow. Aside from Renewable solar, energy. solar Ganyan powered, magmahal ang Ako Bicol Party List. Anyway, partner, Aha. uro alawig ang napag-ulayan Sige. with Kongpido. Diyan sa natay, sa tuwing Dahil mo na pagwalta, so mga aktibidad partner kan Ako Bicol, napapaabuton, asin mga preparasyonan pa sana. Sa tuyang pagwalta mga ka-aksyon, dakol pa kitang pag-ulayan, kay ibang mangiraray si Congressman Alfredo Garbin, kan Ako Bicol Party List. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Kang panahon pag
uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kanina po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po, sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kaya ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing paibabaw, daing pairarong. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kaugmahan sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo beltada kita partner digdi sa na putol tang pag-urulay Oo. digdi manggiraray sa water system at water And supply ang in Legazpi. pagkaisitangan, siyempre bako man lang duman sa mga namimensionar ni kong na barangay sa Legazpi, kundi throughout Bicol Region. Correct. Ongoing ang mga So mga ongoing pinigibong- water project ka na ko Bicol Party List. Highlight na lang sa Legazpi. Oh, please, dahil nagka-problema kasi kita. nakulaw ng problema. But this ongoing 10 water system dito sa syudad kan Legazpi,
in those barangays na wala talagang katubig-tubig since time immemorial. Pero gusto ko naman magpabuklag ng water system dyan sa muyang lugar. Yeah. So, Remy, this is only part of the 71 water system na Ayan, partner, pinagkukonstruwerta. Ongoing yan, Kong. Partner, Ongoing yan. And then, in fact, Remy, hali ba kita duman sa Cam Norte, Opo. moin beneficiaries na sa mga ita. And then, mabalik kirari kita duman dahil sa Cam Norte, ikaw naman kitang natapos sa labo. Sa labo, opo. So, baka mamisconstru kita, di kita baka sabihin na natang nakatutok lang sa Legazpi. No. Opo. In fact, bulk of the water system is outside Legazpi. And the commitment of Ako Bicol Party List sa panginot ni Congressman Saldico, talagang matugunan ini sa halos gabos na mga barangay sa daing tubig dahil sabi ta na nga ni, premier na pangangaipo yan. Kung iyan, kumbaga, i-deny mo sa tuyang mga syudadano. Water is life. Yeah, no, that's what water is life. That's our first line of defense. Pag-abot sa kahilangan. Kung Bata ang pangapudan kan DOH, maghugas ng kamay, ano man ang kuminom ng iugas mo tubig. man ang kundang tubig. 8 glasses of water. So, iyan ang sa tuyang pinakadakulang advocacy Depensa. And then, of course, our first line of defense sa anuman na kahilangan. Opo. Because you cannot expect a healthier population Opo. kung Daing mati. tubig. Mati. Kung daing tubig, as in kung maati ang tubig. Kung igawa man ang tubig, Kung kasi mati man. duwang klase Joshua eh. Here in the urban area sa Legazpi, igwang tubig, paminsan wara, pero most of the time maati. Mati. Okay. But other half of Legazpi, which is half of the population, talagang warang tubig. Ang driver ko, mauli, mapaaram. Sir, mauli na nga ako. Sabi ko nata, maarok pa nga ako. Dahil, maarok. Maarok. Pero ay garukan mo. Taga-bangkiruan siya. Saro, may kabang kilometro. Lalakaw. Malakaw. Ano? Tapos, pagkaga, pagkaga Joshua, nakalata ako. Malaog, mga 7:30 in the morning. Pinuluya pa. Dahil, ayo, pigluluya, tapos, Dahil pa nakakarigos. dahil pa nangarigos. Sa indo pa makikarigos. Sabi ko nata, dahil ka pa nagkarigos. Sayang nga, sir, kan tubig na pigsakdo ko. Hindi na ako makikarigos. So, araw ka ng pagsakit talaga, Joshua, dyan sa bulod. And yan nangyayari talaga kung sa halos kadaklan na mga rural areas, lalo sa mga bulod-bulod. So, igwa man na origwahon, na kaya, nagpapadeliver, which is charged 100 to 150 pero pesos a day. bako man lang yan kung sa mga igwahon. Ta kami nga ni, mas kung Actually, wara, talagang nagpapadeliver. Tawara kitang choice. Aram mo, diba? partner, aram mo kung digdi sa nangyaring ini, kumbaga, nadiskubre kan Ako Bicol sa paglilibot nindo ni Kong Salde, nadiskubre nindo so tunay na pangangaipo kan mga Bicolano. Iyon na ini. Saro ini sa mga nubling proyekto. Pero dahil man siguro na dahil malilingawan kan mga kababayan. dahil man na siguro partner. maisip ang mga Legaspenyo, nata digdi nakafocus. Kasi maski sa ibang probinsya, Dahil ongoing, maski sa ibang ongoing. mga... Kasi maski digdi sa programa ta partner, nag-iimbitar kita kan mga kababayan ta na ipaabot sa satuya sa mga lugar na talagang Ako namumroblema sa supremon kung tubig. kapitan duman, pipakumplito ko sa requirements. Di ba? Kung magkaigwaman kami duman. Kita baga, kung sisay man nagsumitar sa tuya, ibig sabihin, they're really in need of water. Okay. Kung maliban po digdi sa water system na pinagkakaabalahan kan Ako Bicol Party List, how about sa iba pong mga programa and mga proyekto na dati pang pag-i-implementar naman? Well, yaon sa core advocacy ta, edukasyon, which is, kuyan nga nag-iikot Puga-puga, naman kita. puga-puga. So sarabay-sabay yan. And then, may nagpapalista na naman kita because of the maabot na enrollment. Kalasinan, Pero opo. siyempre, ang pinagpapasabot sa INDA, na those who can avail of the educational assistance, ito mga naka-enroll. Kasi alam naman nag-avail ka, dahil ka man Enroll. Useless, opo. Oral daw, medical assistance, ito mga livelihood trainings and programs ta Joshua na pinagpo-provide kang Ako Bicol and TESDA, kapag taoki trainings and then minaresulta sa employment or trabaho. Of course, infrastructure. Yaon so mga infrastruktura ta, malalayan na yan, pati nampo, minsan tourism related. Of course, our main is water system, construction, and of course, flood control. Yaraw niyan. Nakulon partner ng mga proyekto. Bago kita ang Ako magpadagos, Bicol. partner, ilingon ta daw ang mga message dyan. Aram Baka mo, may partner, mga kadakol- request pa dyan kay Kong eh. Kadakol ng mga proyekto digdi sa Legazpi City, anday aram kan mga nagakaper na yan, proyekto kan Ako Bicol. Itara mo na nga ni partner, ikama si na. Kung Pidoan, masarap Yung kaman sa yan, nasigyan, kuan mo, dahil mo pa ititaram partner. Kung Pido, ano itong Well, mga... Joshua, when you speak of big ticket projects ta sa Legazpi City, of course, sining Boulevard. pinagmamalakit ang Boulevard. And it started here in Dapdap and Puro and all the way to Lamba. Pero
Nguya, na-extend na ito. Nagpo naman so pababa naman. Hali sa south, from Buena Vista to San Francisco. Magkakasabata na. Magkakasabata na, and yaon na nga sa Bagakay, maagi na sa digdi sa may Maslog, Puliki Bay, and then yaon naman sa Bangkiruhan. Yan tabi. So, that will create a lot of opportunities, whether it be economic or pag-abot sa residential. Tourism. Naroon duman ko nga ni kung kang panahon, dati kang pigigiboy ning Boulevard, ining na, may mga nagkurukontramang ka ito. Ayo. Pero ngunyan na-realize ninda kung ano ang kagayunan kan Boulevard. Grabe ang contribution dyan ni Joshua pag-abot sa kubiko, mga piling materials. Ano, Joshua? Maraming pakot-akot ni John Hopper. Mamuhay na Bicol Party List. Sige, Partner, basa. sabi ni mahal kong Congressman Pido Garbin, taga Baclayon, Bakakay, Albay, sabi ni Jody Bayaban, sinoy mi dagdama #1 sa puso mi, Kong Pido Garbin. Ayan, Asilem Nanggiranap. Hello, tabi. Sana po mapili man kami, malaking tulong po yan. Taidig di ba akong pinagtabi? Padagos ang pagtautan ng mga papremyo para sa tuyang mga kababayan na nagsusunod ng mechanics. Si Erica Joy Barado, hello Kong Pido. Ayan. #1 sa puso uday ng iba, Congressman Elizalde ko at Congressman Pido Garbin Jr. Ayan. Kadakol pa partner, kaya lang dito masaro-saro ta sa 5,700 comments na kununon. Ayan. Sige, atya naman. Atya naman. Digdi naman kita sa pinag-urulayan ta partner. Aside kay itong mga ongoing projects, ano patabi sa mga daing nababanggit Kompido na talagang plano na gibuhan ka na ako Bicol para sa tuyang mga kababayan? Well, ko kita ang advocacy man pag-abot sa mga senior citizen. And of course, yaon dyan so single mother. Opo. And of course, sa PWD. And ang day matatawaran, so aktibong partisipasyon ta duman sa debate, as in mga pagpasarkiles duman sa Kongreso dahil yan man talaga ang pinaka-premier na responsibilidad ta. Opo. Bilang legislador. Bilang legislador. Saro pa nga niyan kung sa medyo busy si kung sa paglilimot, sa pagtaon ng mga ayuda. Aram mo na nga busy pa sa interview. Ngalason ako partner mo, bilibo na ako kay Kong Pido. Dahil paborito si Kong, ano paborito ni kan mga telebisyon sa Kung Manila. baga sa trumpo partner, ang turo talibong grabe. Pero aside kayo tabi Kong Pido, nagkaigwa kita ning Kasalang Bayan, duman sa Daet Camarines Norte, pangduwang Kasalang Bayan. Sa ina naman po ang mga sunod asin na piga prospect na probinsya. Alaton may kamunduan ni Sally kasi kamo baga ang promotor kay ni sindanduan ni Sally and then si Chi. Pero dakulao na bagay na kung saan napagsaro ta sa matakang Diyos itong mga haloy na nagsasararo. In fact, Joshua, may kinasal kita duman o nagninong kita sa sarong kinasal duman sa 20 padis na ito na maaki na naman. Panduwa ng Nailing aki. ko na sa sabi niya baga, salamat niya dahil nga sa Bicol nakaraos niya. Medyo na mundo ka kan pagtarang. Igwa pa duman na sarong couple partner. Believe me, nagkapira na silang beses na nagkabulagan ta sila lalaki babaero. Babaero. Ano man na lalaki, maging lalaki. Basta natural, babaero. Lalaki, magiging babaero. Pero, dahil makapaniwala si Agum niya na kang nag-offer na ako Bicol Party List ng Kasalang Bayan partner, despite na babaero kadakol niyang chicks pero naugmahon siya dahil nag-propose. Siya ang pinakasalang partner. Ayan. Kung maiiling mo, maswerte partner sa mga kababayan taduman, tas mismo sa simbahan. Partner, ako medyo nagbabalos ka sa kuya. Ano? Pag bibanggit mo ang term na babaero, iiling mo akong marayan. Siyempre naman, manilingon ko si Kumpido, naaral ko si Kumpido, diretso sine. Pwede man na mag-sambit kang babaero, dumang ka sa pinto magiling. Gusto ko talaga digdi. Dahil maswerte partner sa mga babayan ta kasi talagang sa simbahan sinday kinasala. Magayunon, after kaan partner, nagkaigwa ng reception sa Sarong Subdivision, talagang nailing ta partner na talagang na-feel kan mga couples na ini ang sinseridad as in pagkaabot ka na ako Bicol. Pag sinumada mo, ang gabos na mga pigigibo kan ako Bicol, halos sa gabos na sektor, gabos na aspeto kan pangbuhay-buhay kan mga Bicolano, halos igwa dyan ng programa na ako Bicol. Yes. Kung pa ka ito, sundo mo niyan. Maski si Mayor Ochoa, B2K Ochoa kan Daet, grabe ang kaugmahan dahil hindi na pinaglalaoman kasi usually ang sarong mas wedding sararuan sa ng bendisyon kan padi, di ba? Sararuan na naga-aido pero yan talaga partner saro-saro. Talagang mamamatian mo na talagang espesyal so nangyaring pagkakasal. Gusto ko sabihin ang nakuha nindo dumang partner na padi medyo may gus. Ayan, may gus partner. Buda, bili mo na. Sinurkat. Naugmahon siya kasi kung Pido mismo yaon. Igwa na ako yaon. kan partner mga inatindiran man, kinasal sa mayor, iapot kan mayor
Anong gusto nindo? So, maradalian kita. Hindi, o. Aloy-aloy. Aloy-aloy. Kaya ayo yan, partner, ang saro sa mga programa kan ako Bicol, Padagos, Panduwa, duman sa Daet Camarines Norte. And kadako lang mga kababayan kong pido, naglalaom pa na saro man sinda sa maging parte kan kasalang bayan kan ako Bicol. Well, pwede tagibon sa Kamsur, and then Sorsogon. and those provinces like Sorsogon, Joshua, and 2 island provinces, Catanduanes and Masbate. Pwede tayo itong gibuhan. May nadangog nga ni akong mga mayor partner. May mga persuading man ng mga mayor sa mga munisipyo. Gusto nila makipag-partner sa ako Bicol. Makitie up sa ako Bicol. Tagaroon ngayon, mas marayan. Pero grabe talaga, Bicol, ibang-iba talaga ang preparasyon kan ako Bicol pag abot dyan, partner. Ibang-iba. In fact, so tourism officer Yeah. kang Camarines Norte, si Kagayon Mr. kan Bong mensahe. Palma, talagang impressed na impressed sa Joshua dahil sa preparasyon na asinso production na ginibo kang ako Bicol Party List. Katabang kina Remy, Sally, si Chi, Si and Raymond the Prado. Raymond Prado, si Lisel, so mga provincial coordinators, of course. So action ko, team. Yeah. Talagang Of pag-abot sa course. production na Kompleto. kompleto. Team Saro effort. yan sa mga natawan ng komendasyon ni Kong Pido, itong full force kang team, partner. Oo. Kung salamat sa pagpasyar girari digdi sa studio na update naman kita kan mga pinagigibo kan ako Bicol Party List and ika bilang representante kan ako Bicol. Baka may mensahe ka sa mga kababayan tang Bicolano and Legaspeño kung go ahead, tabi. Well, Joshua, duman sa mga isyo na bagay-bagay araw kang kakulangan sa tubig o maating tubig, asin na pag-abot sa elektrisidad, talagang diretsos ta na mag-complain dyan. Panaguton ta sa mga service provider, and then mga pudang kita sa satuyang gobyerno na mag-action dyan dahil sabi ta na nga ni, these are basic human rights and the basic services na dapat na ipagkait sa lambang saro o ciudadano. So, yan Joshua, dapat maaraman ninda that we should be assertive. Otherwise, kung di tayo pag-assert ang sa tuyang derechos, di tayo susuriyaw yan, talagang permi lang kita Oo, tatapak-tapakan. makairakon kita, kumbaga. Kaya tama yan, aramo Maswerte kita, partner. Taigo kitang mga kongresista na talagang padagos ang pag-ibon ng paagi. Pigtatawa ng giyan mga kababayan tang Bicolano na ang karapatan ta sa mga serbisyo niya Ipaglaban dapat ta. ipaglaban ta. Correct. Kung salamat na maray po, tabi. Salamat, Mabuhay ka. Joshua. Tunay Salamat. kang kasurog, katabang na kasurog pa. Mga ka-aksyon, yan tabi si Congressman Alfredo Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. Partner, sa tuyang pagbabalik, may manggagana nin cash. May manggagana ng tablet! Kaya mga ka-aksyon, ang tabay lang ka mo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo sabi, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa munting sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ko sa tubig na ma-realizar, matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and we po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig.
Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, partner. Ikaw talaga. Sige ka naman silang ulok-ulok. Dahil man ta, ara mo, gulpian mga plano mo sa buhay. Maganda pa ang malaog. Akon malaog. Mga ka-aksyon, uyan na naman ang satuyang maswerteng tablet winner. Yan, ang satuyang maswerteng tablet winner dahil iba kundi si Princess Julissa Pagya! Ayan, congratulations! Uyan sa iyang mensahe, basa! Okay, ang sa iyang mensahe, ako po si Princess Julissa Fabia from Magaraw, Camarines Sur. Ay, nasa tuya. Magaraw, Camarines Sur. Sana po isa ako sa mapili na manalo ng tablet para po sa online class. Dakula pong tabang ini para sa ko para pagtapos na po ako ng pag-aaral sa college sa CB SUA. Calabanga. Sana isa akong manalo dahil kailangan ko po ito para makadalo ako sa araw-araw naming Google Meet. Buinas partner siya. Kaya siya nang ganakan tablet. Si Baswa. Oh, kulay pulaan sa iyang shoes. Oh. Maswerte partner pag pagpula. nakapula, naka-red Oh, na di shoes. Princess Julissa Pabia, may makontak sa imo. Ayan. Para maaraman mo kung nuarin mo makukuhaan sa imong tablet. Yan, congratulations! Partner! Siyempre! Yes! May manggagana naman ng cash prize! Dahil may nagdanang tablet, may cash! Aldaw mo yan in Martes, kay Guan, ngunyan manggagana ni 1,000 pesos! 1,000 pesos! Partner, ang satuyang mahiwagang garapon, pasok! Alright! Tararat, may mga ninire-reviews na dyan. Ayan. Basa mo na kita. Sabi ni partner ni Jean Leia Nunez Anzano. Magandang hapon. Sige, si Noemi Dagta nakatutok man. Eric Barado, good afternoon. Erica Navarro, Lionel Zamora Obligacion. Oy, maray na pagkahapon man sa Pinas Tactical Nation nakatutok ang mga riders partner. John Salcedo, Jerry Nasa ibabaw, Carrasco. nasa irarom na ngunyan. Binaliktad ta. Ayan, okay. Woo! Ako na. May natupi, oh. May natupi. Yan. Sige. Ang satuyang maswerteng winner partner. Yan! Apo dingo na. Numero. 0938. Ano sa indo? Babae, lalaki?
0938 Alat mo na, 0938 933 933 1029. 1029. Ayan. Tadadadadadan. Sana manalo ako, sabi ni Eric Barrado. Sige lang. Basta day magbara, mananalo ka. Oo. Eric Barado, basta day magbara, manggagana. Si Joanne, nakatutok man. Oh, Day pa. nag-ring. Day pa. Joanne Vista Baynado, pabati man po na advance happy birthday. Advance happy birthday, Joanne Vista Oh, yeah. Baynado. Yan na. Maray na pagkahapon. Hello? Hello po, sino po sila? Hello po. Hello po, sino po sila? Hello, sino po sila? Kayo po, sino po kayo? Kami po ay si Joshua po ito at ang kasama po ay si Remy. Kaya ang tanong namin, kung tinanong mo kami kung sino kami, ang tanong naman, sino po kayo? Sino po kayo? Si Aiza Esteves po. Si Aiza Esteves. Esteves. Taga saan ka ay sa Esteves? Kainta po. Kainta Rizal. Oh, Opo. Ang layo ng kwan mo pinanggalingan o ang layo ng tinitirhan mo opo. Kainta Rizal. Pero probinsya ko po, Sorsogon. So ikaw ay Bicolana. Opo. Taga Sorsogon ka, tabi. Nasa Cainta Rizal ka ngayon, pero ikaw ay isang taga Sorsogon. Opo. Saan ka sa Sorsogon nanggaling? Barcelona po. Barcelona, Sorsogon. Sige daw, tabi, Bicol. Marunong ka pa magbikol? Amo po. Amo. Nya kung hatagan ka namon. Nin kwarta. Gusto mo? Para sa ano po 'yan? Oh, pero abo mo. Di man po. Pero may inintrahan kang rapol, may inintrahan ka. Iyo po. Saan? Anuhan man po ako. Sa ano ba 'yun? Sa Bicol, ano po? Sa Bicol ako. Ano? Dyan sa may Ligas Albay. Ay, ano ba yun? Albay din, nanda. Oh, Salbay. Duman sa Bicol ako? Opo, yun. Sabi ko na sa iyo Sa co-action. Coaction. Opo. Iyo talaga ito ang inintrehan mo. Opo, Aiza, daraga ka pa o may agum na? May agum na, may dalawang aki. Pira. Dalawang aki po. Dalawang aki. Okay, peran agom. Isa lang. Isa lang. Sige po. Ano ang trabaho mo, Aiza? Wala na po kasi tigil kayo lang. Wala bantay sa anak ko po. Nagbabantay ka na lang ng anak mo. Aiza, tabi. Last ko nga po, anong parapol ang inintrahan mo? Ano ba yun? Basta nag-comment lang po ako. Baka sakali lang po para makauwi ako ng probinsya. Basta nag-comment ka. Opo, Anong kinoment mo doon? Nasana, mapalad na, mapili. Kung napili ka, mauli ka na talaga dito sa Bicol. Opo, kasi pinapauwi po kami ng papa ko kasi may sakit po yung papa namin. Ay, opo. Opo. Dakulang tabang naman ini maski pro paano, Ito Aiza. na ngayon, Aiza. Gusto naming ibalita sa iyo. Gusto naming ibalita sa iyo na ikaw ay napili ngayon para manalo ng 1,000 pesos. Ayan! 1,000 pesos. Di nga po, nanghihina po ako eh. Nanghihina ka! Totoo yan. Totoo yan! 1,000 pesos! Regalo sa iyo ng Ako Bicol Party List or Bicol Ako. Yan! At saka ng co-action. Opo! Regalo po sa inyo ni Congressman Pido at ni Congressman Alfredo. Congressman Saltico ng Ako Bicol. Ako po, di po nga po. Ay, totoo nga! Oo nga po, opo, totoo po. Hindi naman kami, akala mo sa amin, manluluko kaming dalawa. Hindi kami scammer. Hindi po sa ganon, kasi may tumatawag din po kasi sa akin na ganon din po. Ay, hindi, sigurado na ito. Opo, kausap niyo po si Joshua at Remy po ng Action Co Center. Salamat. Ayan. Ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List dahil ikaw ay nanalo ng 1,000 pesos? Salamat po, hulog po kayo ng langit, pangbili na po ng bigas. Opo. Gatas ng anak ko po. Nanay, para po masigurado niyo pong nanalo kayo. Pagkatapos po ng programa, pwede niyo pong i-preview ang aming episode today. Panoorin mo. Opo. At may tatawag sa'yo, Aiza, kung paano mo makuha itong 1,000 pesos. Ano? Sige po, maraming salamat po. Okay, congratulations! Maraming salamat po, Aiza! Esteves!
Cainta, Rizal, Barcelona, Sorsogon. Correct. Congratulations. Bye-bye po. Ayan. Partner, bakit malungkot sila? Sila, malungkot sila, partner. Ayaw nila niyan. Dumadami ng dumadami. Ayan. Malungkot sila kasi yung para 20-20 nila, partner. Wala pa rin. Walang nananalo sa kanila. Pero congratulations, ha? Partner, hindi makapaniwala si Ace. Akala niya, baka daw partner. Scammer. Congratulations sa satuyang mga winner. Winner ng tablet at winner ng cash. Alaton lang nindo, tamay maapod sa indo. Yan. And partner, paano manalo ng cash? Sa mga mautman manggana nin cash, kinakailangan lang ninyong i-like ang aming official Facebook page. Mag-comment kung bakit kayo dapat manalo ng cash. Huwag kakalimutan mag-tag ng inyong FB friends. The more, the better. Ayun. Yun. Napakalinaw, napakasimple ng ating mechanics para kayo ay magwagi ng tablet at saka ng cash. Yan! Diyan na mga ka-aksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Maraming salamat na dadawag kita partner sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac Catanduanes. Masiram na hapon sa mga nagdadangog sa radyo asin nakantabay sa Facebook. Shout out na sana sa Induga Boss. Correct, kami ang sa inyong napariba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones and Ma Salvador Can Bicolandia. Mr. Siram, Joshua Martinez Jr., God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.